Bonjour mon monde, c'est encore moi, la reine Opou. Je continue avec la lecture de mes poèmes, effectivement, qui ont été choisis parmi d'autres, effectivement, pour un concours. L'amour de la patrie. Avant de commencer à lire mon poème, je vais juste, comment on appelle, ramener ce que les gens disent des Congolais. Des Congolais, les gens disent que les Congolais ne s'aiment pas et que les Congolais n'aiment pas leur patrie. Est-ce vraiment vrai? C'est à nous de répondre à cette question. L'amour de la patrie. La terre est ma patrie, où je ne serai jamais une apatride. Le genre humain, ma nation, et l'amour, ma notion. Aimer la patrie, c'est la couver, comme l'aigle qui couve son nid. L'amour de la patrie est pour tous la première des vertus. L'homme civilisé devrait en faire un devoir de vie. J'aime la patrie Afrique, au cœur toujours pur, paradis où le soleil brûle comme un phare féerique. La patrie nous est chère, l'amour, la vérité. Nous avons le devoir de ne pas lui sacrifier la vérité. Pour l'amour de la patrie, notre cœur doit être engagé dans la cause de la patrie. Notre esprit doit rester vigilant et clair, prêt à juger, car la terre patrie ne pardonnera jamais nos manquements. Il est vrai que la Coupe du Monde réunit la patrie. Il n'est pas moins vrai que la guerre réunit la patrie. Qu'un soldat doit être prêt à mourir pour sa patrie. C'est le patriotisme. Cependant, une question reste pendante. A-t-on vraiment besoin de la guerre pour réunir la patrie? Faisons résonner le son de la paix et de l'amour pour que notre patrie résiste éternellement à toutes les intempéries guerrières et meurtrières. Que vive l'amour de la patrie pour que le rêve de la paix devienne à jamais une réalité inébranlable. Moment à moi, voici ce que j'avais à dire sur l'amour de la patrie. À vous d'en saisir et d'en faire bon usage. C'était la reine Opou, la seule et l'unique. Quand j'ai dit cela, je vous dis à très bientôt.